Inggih, sané mangkin kalanturang antuk wimbakara masatua Bali ring sajeroning krama istri, krama istri ring wewengkon Désa Batununggul. Sané polih undian kapertama inggih punika Kadék Ayu Pradnya Déwi saking Désa Adat Batu Mulapan. Inggih, suksma atur titiang ring panuréksa ring pangatur baos antuk galah sané kaica ring titiang titiang. Para peminat Bulan Bahasa sané mangkin sané banget tresnan titiang. Para manggala sané sampun riki makasami ngamiletin Bulan Bahasa sané dahat wangiang titiang. Serta lan semeton sami sané tresnain titiang. Iring sareng sami ngaturang pangastungkara Ida Sang Hyang Widhi Wasa antuk malarapan antuk karahayuan panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih para semeton sami sané wangiang titiang. Titiang jagi ngaturang masatua Bali sané bunangan Méng Tiwas tekén Méng Sugih. Wénten katuturan satua Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Mén Sugih. Buka adané sugih. Uning bapak dan lan ibu-ibu sugih. Sugih nika madué arta brana sané makéh. Pipis matumpuk-tumpuk cara gunungé, lan umah sané luung, panganggo sané luung. Nanging sawané I Sugih setata dengki ajak timpal, iri hati, loba, begig tekén timpal, sing taén matulungan ngajak timpal. Yén I Sugih tiwas, mula saja cara tiwas. Tiwas saja idupné. Kalingan panganggo murub, kalingan panganggo bungah. Lakar nyakan buin manik koné sing ada. Nanging I Tiwas ngelah masih prisula melah. Blemon matetulungan, olas asih. Nggih, para semeton sami, lanturang satua. Sedek dina anu di jumahné, I Tiwas lakar makira nyakan. Tuh. Wih, sing ngelah api lakar anggoné nyakan. Gegéson ia I Tiwas ka umahné I Sugih. Ditu makaukan, sada nasarin pisan. "Mbok, Mbok, Mbok Sugih, tulungin, tulungin tiang, Mbok. Baang tiang ngidih api, Mbok." Kéto koné I Tiwas. Pih di jumahné I Sugih. Krakas kekes, krakas kekes. Kutuné liu. Tuh, nyén to kauk-kauk? "Tiang nika Mén Tiwas, Mbok. Kang ujang nyai mai. Tiang lakar ngidih api anggon tiang nyakan." "Yé, yén kéto, mai, mai, mai. Aliang icang kutu. Yén suba telah kutun icangé, ditu baang icang nyai upah baas acrongcong." Wih, kendel gati ia Mén Tiwas. Lakar maan ia baas acrongcong. Tuh kadi. Ngalih ia Mén Tiwas kutuné I Sugih kanti telah, suba kanti tali tepet mara pragat. Ditu I Tiwas upahina baas acrongcong ajak I Sugih. Pih ngéncolang, ngéncolang, ngéncolang ia Mén Tiwas mulih. Wiadin suba tengai tepet. Panaké tundén madaar. Ngénggalang I Tiwas nyakan. Lanturang satua semeton sami. Tuh ia di jumahné I Sugih masih kakah krekes maan kaukut-aukut. Wih, pedih. Ia I Sugih ngénggalang ia mulih ka umahné I Tiwas. "Eh, Nyai Tiwas, buka saja adan Nyai Tiwas. Sing nawang magaé, kali-kali kutu cai sing bisa. Né cang maan kutu aukut. Jani uliang, uliang, uliang pasti cang itu." Kéto panglas. Pih I Tiwas sebet, sebet gati. "Mbok, Ané baang dok ento, suba jagat tiang. Suba anggon tiang nasi, Mbok. Masaut ia I Sugih. Icang sing ngrampang baken bukang. Mai uliang, yadiastu suba dadi baas, dadi nasi baas etonan. Mai, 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 apa? Kéto saut ia I Sugih. Lantaran cerita, ditu ulianga baas ané suba dadi nasi, kayang kapayut, kayang kakukus juanga masih ajak I Sugih. Buin I Sugih mabalik. "Eh, Tiwas. Kadén nyai tuni nyilih api ajak icang. Patutné api to maanakan jani. Mai uliang panak api icangé." Ditu masih api jak Sang Apesa. Masih juanga ngajak I Sugih. Nggih, mangkin lanturang ké nggih, para semeton sami. Patutné, di dumané I Sugih ngidih tulung jani ngajak I Tiwas lakar nebuk padi. Mulih ia ka umahné Tiwas. "Eh, Tiwas. Né jani tepuk padin icangé. Yén suba telah cai pragat cai nebuk, baang icang nyai upah duang croncong." Pih, kendel tan gati-gati ia I Tiwas. Ngénggalang nyemak eluh, nyingaling nyemak lesung, bak buk, bak buk, bak buk, bak buk. Kéto ia I Tiwas kanti sanja mara pragat. Disubané pragat, upaina ia baas duang croncong. Ngénggalang masih I Tiwas mulih lakar nyakan, para semeton. To di umahné I Sugih. Nyeksek, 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 nyeksek. Malah ada dua. Pih, pedih gati-gati. Kénkén I Tiwas. Nebuk padi nu masih lakar dadua. Ngéncolang ia mulih ka umahné I Tiwas. "Eh, Nyai Tiwas. Dong kéné bikas nyainé, mula saja nyai mula tiwas. Nebuk cai sing bisa. Né cang maan latah dadua. Uliang baas icangé tuni." Sedih, sedih I Tiwas. Ngeling, ngeling paketetel ia paningalan. "Embok, embok, embok. Nunas, nunas tiang ampura. Baas ané baang embok suba jakan tiang." "Yén suba kéto, baas ané suba to jakan nyai, uliang mai. To anggo pasirin." Lantaran cerita, kéto solah I Sugih ngajak I Tiwas. Lanturang sato mangkin, I Tiwas lakar kalunga ka désa, ka alasé, lakar ngalih saang, lakar ngalih paku. Ditu rasa krosok di tengah alasé. Sambilanga makambon di sunduk. Para semeton, uning nika arti makambon di sunduk? Makambon di sunduk nika maseselan. Tuli magedi. Uda lacur tiang manumadi. Setata kasakitin. Uduh Ida Sang Hyang Parama Kawi. Tuh lacur tiang manumadi. Tiang pin tiang nunas karahayuan. Mangda Ratu ngicén tiang amerta. Nah, ditu paseselané I Tiwas. Pireng ajak Sang Kidang. Tur mangkin kidang. Kidang. Kidang kencana, kidang matanduk, kidang mangigel, kidang mangigel, sadina-dina ngungsi gunung-gunung. Kéto bunyiné I Kidang. Eh, Nyai manusia. Tuh Ngujang Nyai krasak-krosok di tengah alasé? Apa alih Nyai? Masaut I Tiwas. Pih, ada kidang di sini manusa. Inggih, inggih Jero Kidang. Yang madan I Tiwas. Yang mai ka alasé, ngalih saang ajah paku. Saang lakar tiang ka peken, anggén tiang beli beas. Yén paku, anggén tiang jukut. Oh, Jero Kidang. Yén kéto, né jani ada pepamit. Yén nyak Nyai nyeluk jit nirané, ditu ada pebang nira kapining Nyai. Inggih Jero Kidang. Lanturang satua, celuk jit I Kidangé. Terus, tarin nika limaning bok misi mas, misi selaka. Wah, kendel, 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 kendel I Tiwas. Maan arta brana sané liu. Matulihan ia ka samping Sang Kidang Sumilang. Inggih, inggih Ratu, Ratu Betara, suksma, suksma. Lanturang cerita para semeton sami. Jani I Tiwas mulih ia ka umahné. Kondén neked umahné. Ditu ia ketemu kacunduk ajak I Sugih. Béh, delak-delik matané Sugih. Ningalin I Tiwas liu ngaba arta brana. Ih, Nyai Tiwas. Dija Nyai maan arta brana buka kéto? Yén sing Nyai mamaling, yén sing Nyai marampok. Kéto apané I Sugih. Bok, Bok. Niki anak Jero Kidang sané ngicén tiang. Nika ring tengahing alas. Tiang nundén nyeluk jit. Ditu tiang wénten paican I Kidang. Oh, yén kéto, kéto. Inggih, Bok. Lanturang cerita, I Sugih milu tuung cara I Tiwas. Mapi-mapi tiwas, mapanganggo sesek pasranting. Kema masih ka tengahing alas. Ditu kasak-krosok, takon ajak I Kidang. Eh, Nyai manusia, ngujang Nyai dini? Nyén adan Nyainé? Tiang, tiang Tiwas, Jero Kidang. Tiang uling ipuan sing medal. Oh, yén kéto, yén kéto. Né celuk jit nirané. Ngénggalang ia I Sugih nyeluk jitné I Kidang. Celuk jitné Kidang. Kija jit I Kidang. Ditu kaplaibang ia I Sugih. Kadui-dui, kabet-bet, kapangkung. Kanti babak belur gerad-gerud munyi matatu. Ditu katulung-tulung. Nunas, nunas ampura, nunas ampura, Jero Kidang. Lébang tiang, lébang tiang, tiang kapok, tiang kapok. Kanti sanja mara lébang ajak I Kidang di tengah pangkung. Magang I Sugih mulih, jumahné makelo gelem kanti ngemasin mati. Inggih pamuput para semeton sami sané wangiang titiang. Nika tetuekin I Tiwas saking I Sugih, ngiring sareng sami malaksana sané melah. Sané tan luput ring trikaya parisuda, mapikenoh becik, mawicara becik, matingkah laku sané becik. Ané nika sané utamang ring mangkin ring jagat sapuniki. Sampunang lali, mangkat nika protokol kesehatan, jaga kesehatan. Mangda iraga kabudihan karahayuan makasami. Inggih, pamuput tiang sineb numbas kangkung ring Semarapura. Kirang langkung tiang nunas ampura. Om Santi, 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 Om.